Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà cv̀mré nvng cing we dv́ng bø̀ngteriò lvpat mvshǿl nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq svra mòngmìt yoí dvshvngò we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Mòngkà tashìnøng we shóngshø̀ng we pèmè nvnchv̀ng ma. Dèníò gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 6 tut 1 ciq kèní 6 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq vdóng. Dvsházā bv̀nlì rvt màdvshv́ngshìlv́m vdv́ng shvdǿm we mòngkà kèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dvsházā bv̀nlì rvt màdvshv́ngshìlv́m dang nøngmaq vjú røtshàì we tvrà v́mpà màv́m vnvtshì dangrì svng màdvshv́ngshìlv́m dèníò mòngkà taqkèní dvkv́m we svng yv́ng lúnshì we íe. Saint John of the Cross í vtv̀n ráà we taq dvsházā bv̀nlì rì wa we taq vsvng rìí lasháò dø wáshì we angkíng angyá boq ínìgø vsvng rìí lvsháò dø tiqboqcè èwà bǿò we svng gvray angí vtoa nø nà svng ìshøt jejú èshólà longe wa nø vtv̀n ráà we íe. Wedøni nøngmaq vdèdèò lvpat tvrà taq kadø í we dvsházā bv̀nlì rì wa lun dv́ng lú nì we ínìgø màdvshv́ngshìlv́m màdvshv́ngshì dø wáshì lún we svng gvray ang shóngwv́mshì we svng dèníò mòngkà kèní nøngmaq shvngbe kaq svng shèdø nì we gø íe. Mòngkà tashàì we nv̀mchv̀ng rì shvngbe kaq svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jvkùrì nø rvgvm vdv̀ng, gá we svmì gwìng washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv̀nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø cø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng jø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màpó kàngpè dvpvt zúnshàì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv̀nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø cø̀m nø, mòngkà vdòng nø shvra poqí dvshvngò we cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèni vrá dvkvt cv̀mré nvng cing we dvtit tvlē shv̀ngkà taq nø pungwà nǿng mvrim cv̀mré rì svng kadø shvngøt dvtulv́m wa we dvng taqkèní dvshvtlv́m íe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq cv̀mré rì nø nv̀mlat gv̀l we rvtø̀ taqkèní pungwà nǿng shvni mvtuq rvtø̀ høq angmaqò vgo mvcì nø flexible í we rvtø̀ í rvt angpè angmè maqí tring shvngøtlv́m, cv̄nshìlv́m, mvcvt nò dang cv́n døng dvzv́rlv́m gvzá shvla we rvtø̀ mvrim íe. Wervt nøt nvng cing we paqzí baraku vdè rìí cv̀mré tiq gǿ svng vsvk pungwà nǿng shvni mvhøqò mvrim rvtø̀ taq angpè angmè maqí shúngshì dø shvngøt dvtulv́m shvlá vtvng í nø gvzá yuqyà we rvtø̀ tiq rvtø̀ gǿ íe wae. Ya rvtø̀ taq angmaqò vgo mvcì nø cvtgvt vrv̀m taq nòn angkíng angmùn dvdvm vjv́ng nøt tvríshì we svng shá lúnshìe. Wervt cv̀mré nøt dang paqzí vdè rìí cv̀mré gòni cè kèní pungwà nǿng rvtø̀ høq dvtulv́m dvrá nvng shvngøt ràe wae. We rvtø̀ taq angpè angmè maqí shvla we shvngøt dvtú lún nò we í nìnø angmaqí shvlá mvchá cv̄nshì lún nòe. Pungwà nǿng vlē ráì rvtø̀ taq nø zònglùng rvtø̀ tuqvtnà í rvt zòng kèní mí nìnø shvnvng taq vl rvmnvng rvmboqrì taqkèní laqyà rìí zíngkéò rvt shaqré rìí shvngøt kà svng tacv̄m mvwáshì longe. Wervt cv̀mré tiq gǿ lvpat angshv́r rvtø̀ í we cv̀mré goqni cè kèní pungwà nǿng dvhø̀ rvtø̀ taq shvlá mvchacè shvngøt dvtulv́m nø gvzá vchvk we rvtø̀ íe. Angpè angmè maqí cv̀mré pungwà nǿng shvni mvhøqò rvtø̀ taq tiq pv̀n vrv̀m svng cv̄nshì mvyǿ nøt zv́nglv́m shvngøt ràe. Rvtø̀ mv̀nmv̀n dvtulv́m vchvknge. Vní vdèdè dvzaqshì wá mvyǿ we dvzaqshìlv́m rvtø̀ zí ràe. Angpè angmè maqí bv̀nlì màdvtú we dang nø màshvla we íe. Vshø̀m góng shànshérshì nø shiqshv̀nlv́m angwawa belaqrì zv́rshìlv́m dvtú ràe. Vbì oqà wá shánøt shvngøt ràe. Pungwà vléò mvràrì svng sórí wa nø vchvngshì shálv́m shvngøt ràe. Vchuq shvngōshì vbønshì nø angí shùng nøt shø̀mpv̀n mvrøtshìlv́m angí shòngò dvrè dvpvtpv̀n røtshì we í nìnø please oqà wa nø røtshì shálv́m shvdúm ràe. Shvngøt nøt yv̄ngshì shálv́m shvngøt ràe. Vshat rvmnvng rvmboqrì nvng vrv́m vráshì shálv́m shvngøt ràe. Dvgø̀ dvgá rvmnvng rvmboqrì svng dvbvng shálv́m shvngøt ràe. 10 kà shǿn vyáshìlv́m shvngøt ràe. 11 chø̀m dø̀ngku vdòng taq bv̀nlì dvbvng dvzømshìlv́m angwá jòr we bv̀nlì dvtú ràe. 12 tiqni vdòng taq angwá rà we bv̀nlì yøp rvtø̀ v́m rvtø̀ góng shànshérshìlv́m nvng shiqshv̀nlv́m rvtø̀ yarì wá yà høq shvngøt ràe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq angpè angmè maq taqkèní mvdv̀mø dvtúshì dvngrì svng cv́n dvgø mì nø shvngøt mvgǿmshì we vdòng taqkèní mvkuk dvdí roqgal nø tvrà shør ìkvt paqzí dang ABC vrá nø 1 2 3 rì svng cv̄nshì mvyǿ nøtní paqzí cv̄nshìlv́m dvtú dvgǿ dv́ngshì bǿì we cv̀mré tiq gǿ í daqe wa lòng svng kv́mnøt taqkèní jv̀ng laqya tiq lòng dø cv̄nshì lúnlv́m dvtú shvngøtlv́m wàí. Shvngbeí mòngzø̀r shiqshv̀n we angcèrì svng loqgal laq lúnnøng shvngbe kaq svng oqà. Be ang we rvtø̀ vní Akvt rá tiqkvt bø̀ngtèrìò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿl wa we kà vgo dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í we Saint Andrew ò lvpat mvshǿl svng tāshìlv́m wàí. Kàngpè Yesuò nv̀mlat cv́nshú dvzv́r pè í we Saint Andrew nø Galili wamà Betsaida taq gv̀l yà ngà. Àng nø Yonaò angcè pè í nø Simon Pita nvng angní nvm pèdùng pècè vdu we gø íe. Kàngpè Yesu tìløp kv́mshì rvtø̀ taq Yesu svng nà vkàngpè kayv́ngø èv̄le ma wa røt yà ngà. Wemèpvng taq Saint Andrew nø àng nvm pè Simon Pita svng di nø nøngmaqí Meshia Gvray svng yv̀ng bǿshà wa shø̀ nò dá ngí àng svng gø Yesu vl we shvrà svng shvlaq nà. Wedang nvng cing nø Yohan lèga 1 tut 35 ciq kèní 42 ciq taq mèpvng ni taq rá Yohan nø àng koqcv́n vní pè nvng rip la ngí Yesu div̄m we svng yv̀ng bǿà nø èyv̀ngshò Gvray àng vyv̀ngcè a lòe. Koqcv́n we pè níí Yohan shø̀nkà tá bǿà kvt angníí Yesu mèpvng cv̀n bǿà. Yesu wv́r poshì nø angní lvngàí cv̀n atnà we svng yv̀ng bǿà kvt nàníí pà èláshòe a lòe. Angní lvngàí Rabia, nà kayv́ng èv̄l ma a lòe. Rabia wakà nø svra wakà íe. Àngí angní lvngà svng èdi ráshì nø èyv̀ngvtshò a lòe. Angní lvngàí cv̀n atnà nø àng kayv́ng vl we yv̀ng bǿà. Wervtø̀ nø tvné nv̀mtan vbì nari íá mì rvtnø weni nø àng nvng tiqdø v́l dv̀ng wae. Yohan kà tá bǿà nø Yesu svng cv̀n bǿà pèní tiq pè nø Simon Pita àng nvm pè Andrew íe. Yapèí àng nvm pè Simon svng vzv̀ng lá lún bǿà nø àng svng ni lvngàí nø Meshia svng lá lún bǿshà a lòe. Meshia wakà nø Kristu wakà íe. Àngí Simon svng Yesu yv́ng shvlaq nà Yesuí àng svng dvjaqò sórí nà nø Yohan angcè Simon èí we Kafa tǿlv́m èí longe a lòe. Kafa wakà èlí ngò nìnø Pita wakà í nø long wakà íe wa nø vrū yà ngà. Pentekos wa we shànshér pvlàcè Gvray tuq ráì bóy mèpvng Andrew nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshvnglv́m búngá mì. Shvngø̀mré mvshǿrrì taq Andrew nø Grik móngdàn Petras taq waqshvt gømla í we wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà wae. Àng shaqshi mvdvt dvgvp we wurgáng mvdv̀m kèní vní nì høqshaq dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà wa nø yv́ng lúnshìe. Saint Andrew nø Russia, Grik móng nvng Scotland móngdàn rì svng roqgal pè wa nø vpǿ shvri ngò we íe. Shvngkà tashìnøng we pèmè nvmchvng shvngbe kaq svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zaywa tashì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Rvgaq tø̀m svng dvpvt Kàng Yesu dvshà mvré vhø̀m yà ngà. Ngòngzì nèzì shvwi yø nø wurgáng tòng mvdà. Svng shvngbe mvrá rvt dvshàe. Rvgaq tø̀m svng shóngshì rvt Kàng Yesu góng nvng nvrø̀m dèhøq dvshàe. Mv̀ngjø̀ng dvmvriò tø̀lì vpìò wurgáng mvdv̀m taq shì yà ngì. Kristu vshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì. Nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shìlòng svng jòrlv́m íe. Rv́ng mvrdv̀ng taq nøngmaq shvngbe døngman dvdut lún íe. Haleluya, Ang bø̀ng svng shvrí ngì. Dèní nøngmaq dvpvt Kàng Yesu Gvray mvdv̀m nøngmaq mvrà rì shvnani mvdè bv̀nlì nø roqrìm dè bv̀nlì gv̀mshaq dvtøp Jejú lúne. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shì lòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Kristu angshì yv̀ng kèní zun nø rvgaq svng jòrá mì nøngmaq shvngbe ang svng kà mì kvt shì lòng svng jòrlv́m íe. Gvray mvdv̀m taq nøngmaq shvngbe døngman dvtut lúne. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí ngì. Haleluya, ang bø̀ng svng shvrí